Si Capo Virgen Maria, ti Reina ket mga asika, anay supadi kadagiti sampaga, anay duma iti langtona, ket nakaayayat ti sudina. Si kalaeng ti apuan, tugaw ti sirib tinagam, sad ti Diyos sa kasiribam, ket lakas sa atinulbekaan, ti Senyor akang ronaan. Tore nga awan may kadwa, ni David nay duma a profeta, balayam nay sagana, balaya balitok a ginagara, ti may kadwa a persona. Si Kabirhen akang inaan, ti bitwen nakatanokan, si katliwliwa dagiti nang, ken dagiti managbasul kirdam, iti inalagdam.